Telespetadores Televizaun Timor-Leste. Ohin, konferénsia ne'ebé ke sei hala'o iha CCD Dili, iha merkadu, eis-merkadu munisipál Dili. Konferénsia ne'e sei halai liu kona-ba istória ne'ebé ke durante hahi'i FALINTIL iha Timor-Leste ne'e. 40 anos ba kotuk ka tinan 40 liubá, wainhira FALINTIL ne'e mosu, iha autores ne'ebé ke konsege halibur malu hodi harii FALINTIL. I ohin loron ita koñese katak FALINTIL ne'ebé ke nakfilak mós ba Forsa Defeza Timor-Leste. I ami hakarak fó-hatene katak iha konferénsia ne'e sei sai oradór maka Rogério Tiago Lobato, ne'ebé ke mós uluk hanesan mós autór iha, tama iha FALINTIL ida-ne'e, i maibé la marka prezensa mós husi autór sira seluk. I moderadór sei hala'o husi señór Ministru Edukasaun, señór António Conceição. Konferénsia ne'e atu fó-hatene de'it ba públiku katak konferénsia ne'e atu konta istória ne'ebé ke hahú FALINTIL mós, i ho lala'ok FALINTIL nian dezde iha inísiu to'o ohin loron. I ami mós hakarak fó-hatene katak antes de atu moderadór hato'o nia liafuan no oradór atu konta istória ne'e, sei iha mós introdusaun husi vise komisaun, señór Falur Rate Laek, kona-ba eventu ida-ne'e. Atu hatene klaru liu kona-ba lala'ok konferénsia ne'e, mai ita bá hamutuk de'it ho parte protokolu ka iha transmisaun ida-ne'e. Iha salaun ida-ne'e. Mas também ha'u mós hakarak halo benvindu espesiál ida ba ita-nia delegasaun, ita-nia leet, ita-nia delegasaun husi Sudaun do Sul, ho país irmaun Guiné-Bissau, sira ne'ebé uluk hanesan mós ha'u la sala, maun Rogério bele konfirma, mas sira nu'udar hanesan ita-nia aliadus di'ak, ou ita-nia mentores ba lideransa sira uluk nian. Ami esperiénsia ne'ebé ita hotu moris, sira Guiné-Bissau, ita iha baze de apoiu ne'ebé-ne'ebé de'it, ita dala barak mak ita hakilar dehan viva kamarada Amílcar Cabral, viva PAICV, buat sasán sira, viva Frelimo, ne'ebé sira halo parte mós ita-nia istória, ne'ebé ita ba ita priviléjiu ida, sira mai partisipa ita-nia enkontru ida-ne'e. Ita basa liman ba sira. Enkontru ka konferénsia ida-ne'e foufoun ita tau dehan debate. Mas ha'u hanoin ne'e la'ós debate. Ita, ha'u, ami komisaun, ha'u husu lisensa ba membru komisaun organizadór sira ne'ebé ne'e, katak permite ha'u lori ita-boot sira-nia naran, bele komenta kona-ba konferénsia ida-ne'e la'ós hanesan konferénsia atu halo debate. Konsidera hanesan enkontru ida, reenkontru ida entre ita, antigus kombatentes, no fundadores, combatentes fundadores da libertação nacional, sira ne'ebé ita halo enkontru fila fali, para ita bele koñese malu fila fali, para ita bele rekoñese malu nafatin, i liuliu rekoñese katak buat prosesu ne'ebé ita halo ne'e prosesu koletivu, ita hotu mak halo, ne'ebé ita marka ita-nia susesu ne'e susesu koletivu. I ita halo ita-nia istória, la'ós halo istória ne'ebé di'ak de'it, maibé halo buat ne'ebé funan ho kapás de'it, maibé halo mós buat ne'ebé la di'ak. Ne'e ita tenke aseita ida-ne'e, ne'ebé ita hotu mak tuur hamutuk iha ne'e, loron ne'ebé ita hein kleur. Ita devia halo iha tempu ne'ebé kuandu períodu pós da independénsia, ita halo kedas hanesan sira hanesan ne'e ita la halo. Até porque desizaun polítikas ou konjuntura ne'ebé akonsella ita sai nune'e be, ita sai hanesan manu ida karik. Busa han tiha nia inan, nia oan sira la alema tiha de'it, ita bá tama ida-ne'ebá, tama ida-ne'ebá, halo com que ita sai marka distánsia ba malu, mas ho enkontru ida-ne'e ha'u hanoin katak ita sei, ne'e la'ós ne'e atu halo, hola desizaun ruma, ou atu halo rekomendasaun ruma, maibé ita fó hanoin saida mak ita halo, iha tempu ne'ebá, i ne'e para ita-nia jerasaun sira foun sira ne'ebé bele tuur hamutuk ho ita, sira mós ita hatene istória sira ne'ebé la'o ita halo. Ne'ebé, ne'e la'ós debate, mas fó informasaun resíproka, fó troka de informações ba malu. Se maun Rogério ko'alia la kompleta, sira seluk bele kompleta. Depois juventude sira, oan sira, alin sira ne'ebé la hatene, husu dúvida. Husu dúvida para depois sira fó informasaun di'ak liu, para ita komesa halo ita-nia istória ne'e di'ak, ke se hakerek karik, hakerek di'ak ba oin. Ne'ebé ha'u lori ida-ne'e maka halo komentáriu, lori loke ita-nia enkontru ida-ne'e, ita soru malu ida-ne'e, i ha'u sente katak ha'u deklara loloos tiha ona, ita loke ona, i ha'u entrega ba señór ministru sai hanesan moderadór para hala'o buat ne'e. Obrigadu barak. Tuirmai entrega ba señór moderadór atu lidera sesaun konferénsia ba dadeer ida-ne'e nian. Obrigadu ba tempu. Bondia ba maluk timoroan tomak iha salaun CCD, no namkari iha territóriu tomak Timor-Leste, inklui Ataúro, no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. Exelentísimu Señór Rogério Tiago Lobato, exelentíssimos senhores membros do governo, maun, biin, aman, veteranu sira ne'ebé maka prezente iha salaun ida-ne'e. Aos nossos convidados especiais do Sudão do Sul, senhor Aloisio Emor, o senhor Deng Mayan, e também ao nosso And also Bem-vindos a Timor-Leste. Ohin. Today is a special occasion for us, the citizen of the Timor-Leste. Mostly foun, estudantes ne'ebé maka nafatin estuda kona-ba ita ninia ukun rasik an, ita-nia istória atu hamriik hanesan nasaun independente i soberanu. Ita iha oportunidade di'ak atu nafatin rona istória husi ita ninia sidadaun timoroan sira ne'ebé mak ho korajen hahú lori ita ho konfiansa ba libertasaun da pátria, hodi halo Timor-Leste sai nasaun independente. Señór Rogério Tiago Lobato sei iha oportunidade atu partilla ho ita informasaun kona-ba movimentu ba formasaun das Forças Armadas iha Timor-Leste. Sasin ida ne'ebé maka sei moris atu fó testemuñu ruma ba ita. I mós sei kompleta hosi partisipante sira ne'ebé maka prezentes iha ne'e, ho perguntas ruma atu hetan esklaresimentu. Iha ne'e la dehan debate, tanba señór Rogério Lobato sei sai hanesan de'it aprezentadór ida ba ita, kona-ba prosesu formasaun das Forças Armadas ninian. Atu husik hela hanesan mensajen, informasaun, atu sira ne'ebé maka atu hakerek kona-ba istória Timor ninian, bele rekolla nafatin hanesan informasaun ba sira. I importante liu husi ida-ne'e maka enkontru ida ohin mós atu fó testemuñu kona-ba prosesu hela la'o tomak ne'ebé lori ita atu restaura konfiansa povu ninian. Ita tenke nafatin promove konfiansa. I mós nafatin atu promove nasionalizmu timoroan sira ninian. Ida-ne'e maka objetivu ba ita-nia sorumutu ida ohin. Señór Rogério Tiago Lobato sei iha 20 minutos atu bele hato'o, se karik informasaun ne'ebé maka ladauk kompletu, ha'u hein dehan katak partisipante sira ne'ebé maka agora daudaun iha salaun ida-ne'e, através de perguntas, bele mós hodi halo tan esklaresimentu de dúvidas. Ita iha ne'e la'ós atu hola desizaun ruma hanesan ohin Koronél Falur ko'alia. Ita iha ne'e atu partilla informasaun. Tanba ida-ne'e, molok ita atu hahú, ha'u konvida veteranu sira hotu, ita hotu hamriik, atu fó 1 minuto de silêncio ba ita-nia erói sira tomak, molok ita hahú ita-nia enkontru. Mai ita hotu hakru'uk, fó 1 minuto de silêncio hodi hanoin ba ita-nia matebian sira tomak, erói sira ne'ebé maka fó vida ba nasaun Timor-Leste. Obrigadu. Ita bá tuur fila fali. Ha'u la loke tan ho introdusoens para depois atu bele utiliza ita-nia tempu ne'e hodi di'ak. Tuirmai ha'u konvida señór Rogério Tiago Lobato atu uza 20 minutos, halo lai espozisaun badak ida, enkuantu se seidauk hotu karik, depois bele ita aumenta tempu uitoan, i tuir fila fali mai mak ha'u sei lansa ba audiénsia tomak. Señór Rogério Lobato, halo favór. Señór Ministru, hanesan moderadór, señores membros do Governo, senhores deputados, Parlamento Nacional, Deputadu, señór veteranu sira, ho Guiné-Bissau, juventude asuwa'in sira, ha'u-nia eis-kamaradas de armas, komandante sira ne'ebé hamutuk ho ha'u funda FALINTIL iha 1975. Ba señór Xefe Estadu-Maiór Falur Rate Laek, señór Komandante Jerál PNTL nian, ha'u haree mós iha ne'e señór Vise-Ministru Edukasaun, hanesan sobrevivente da proklamasaun da insurreisaun jerál armada. Bondia ba imi hotu. Ba ha'u onra boot ida bele mai ko'alia iha loron ida-ne'e atu komemora 40 anos FALINTIL nian. Ha'u hakarak dehan katak ho haraik an, ha'u sei buka atu konta buat ne'ebé akontese há 40 anos, mezmu ke ha'u sente katak 20 minutos ne'e mós tempu ida ke uitoan liu. Maibé ha'u sei halo esforsu para atu ko'alia kona-ba faktus ne'ebé akontese. Ha'u hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e atu dehan katak ha'u la'ós mai iha ne'e para atu hatún partidu ida-ne'e ka hatún partidu ida-ne'ebá. Ita mai iha ne'e para atu oinsá mak liu-liu memória ita hotu ninian. Hanesan Xefe Estadu Maiór dehan, ita bele haree ba iha kotuk, buat di'ak ne'ebé ita halo, mas buat la di'ak ne'ebé ita halo hotu. Ha'u hakarak dehan ba maluk sira hotu iha ne'e katak Fundação das Forças Armadas Timor nian, FALINTIL, ne'e prosesu ida koletivu. Naturalmente ke Komité Sentrál FRETILIN nian, bainhira halo proklamasaun da insurreição geral armada iha 15 de agosto, iha loron ne'e Komité Sentrál FRETILIN funda FALINTIL. Iha loron ne'e kedan Komité Sentrál FRETILIN nomeia primeiros komandantes FALINTIL nian. Balu sei moris, balu la hamutuk ona ho ita, tanba mate ba rai ida-ne'e. Bainhira Komité Sentrál FRETILIN proklama insurreição geral armada, ne'e katak saida? Ne'e katak iha momentu ne'ebá ne'e prosesu negosiasaun ne'ebé hala'o hela, atu hala'o, maibé nunka akontese, entre FRETILIN ho UDT, prosesu ne'e mate ona. Mate ona tanba saida? Tanba Komité Sentrál FRETILIN rasik haree katak malae sira, iha momentu ne'e hanesan poténsia koloniál, sira-nia jogu la moos. Komité Sentrál FRETILIN, kuandu halo proklamasaun da insurreição geral armada, kuartél rua ne'ebé primeiru adere ba prinsípius, adere ba FRETILIN, atu hodi pás mai ita-nia rain, maka kuartél Sentru Instrusaun Aileu ho kuartél Maubisse, Companhia de Caçadores número 10, ne'ebé uluk hela iha Ermera, maibé transmuda fali ba iha Maubisse. Husi Kompañia Sentru Instrusaun Aileu, elementu ida ke importante tebes atu loke Departamentu Materiál de Guerra, maka ita-nia saudozu Domingos Gaio. Nia la'ós mak loke paiol. Paiol tanba paiol, portugés sira nunka tau iha kuartél nia laran. Sempre tau iha foho, dook husi kuartél. Loke maka materiál de guerra. Sira kombina, iha momentu ne'e halo kombinasaun ho ita-nia sobrevivente, oras ne'e, Vise-Ministru Edukasaun, Señór Abel Aricina, para oinsá ida maka Fretilin bele tama iha kuartél para atu hadau kilat i bele kontrola kuartél. Iha momentu ne'e, ha'u rezume de'it tanba se ha'u dada entaun 20 minutos ne'e la to'o. Iha momentu ne'e, Señór Abel Aricina, ho tan ita-nia kamarada lubuk ida, la kontente ho komportamentu Kapitaun Horta nian. Kapitaun Horta ne'e la'ós parente ho ita-nia eis-prezidente Ramos Horta lae. Nia naran maka Horta duni, maibé nia la'ós parente ho kapitaun, ho eis-prezidente. Nia mak iha momentu ne'e sai hanesan komandante Aileu nian. Señór Abel sira ho sira seluk tan ne'ebé la hamutuk iha Aileu, hetan Kapitaun Horta i sira dehan hanesan, "Señór Kapitaun, entaun situasaun ne'e oinsá ida? Ami la kontente tanba ami hatene katak ita-boot haruka seksaun ida ba Suloi ho kilat, maibé seksaun ne'e depois fila, fila lima mamuk de'it. Kilat sira-ne'e iha ne'ebé?" Kapitaun Horta dehan, "Isso não é da sua conta, não é da sua responsabilidade." Maibé ha'u hatene katak iha momentu ne'e, UDT atu halo envolvimentu ba iha Fretilin, ataka Fretilin nia forsa sira iha Aileu, i sé mak komanda forsa ne'e ba iha ne'ebá, eis-alferes Francisco Lopes da Cruz. Kilat sira-ne'e la mosu, hela hotu tanba sira tenke haruka ba ema ruma. Ho buat ida-ne'e, ho liafuan sira-ne'e, sira troka liafuan ba malu. Iha ona planu Komité Sentrál nian atu asalta duni kuartél Aileu. Hamutuk ho ita-nia delegadu Komité Rejionál, Adão Mendonça, ho sira seluk tan. Ho duni ita-nia soldadu-oan sira iha kuartél nia laran. Sira halo planu duni atu asalta kuartél ne'e. Maibé iha momentu ne'e komu Kapitaun Horta la'o liuhusi iha estrada, Señór Abel Arecina, kuandu ko'alia ho nia, aprezenta ita-nia vise-prezidente, vise-prezidente Fretilin nia momentu ne'e, saudozu prezidente Nicolau Lobato, nia momentu ne'e seidauk prezidente Fretilin, nia hanesan vise-prezidente. Aprezenta ba kapitaun dehan ne'e vise-prezidente Fretilin nian maka ne'e, Nicolau Lobato. Grupu be la hamutuk ho maun Nicolau, ho Abel Arecina, ho tan membru Komité Sentrál sira seluk, ho mós doutór Lucas da Costa, ha'u-nia kamarada sekretáriu-jerál, Mari Alkatiri. Sira nunka espera katak kamarada Nicolau, maun Nicolau, atu selok kapitaun ninia liman ba iha kotuk hodi dezarma nia. Kuandu iha momentu ne'e selok nia liman ba kotuk, dezarma nia, obriga tenke entrega komandu ba tropa timoroan sira. Nia la halo, nia la fó rezisténsia. Sira entrega, nia entrega duni komandu ba komandante José da Silva. Iha momentu ne'e nia seidauk komandante, nia hanesan sarjentu, primeiru sarjentu. Entrega tiha komandu ba iha José da Silva, sarjentu José da Silva. Iha loron ne'e kedan, Komité Sentrál foti José da Silva sai primeiru komandante Kompañia Aileu nian. Ne'e akontese dia 14. Dia 15. Dia 17. Tanba ha'u balu, dadus balu ha'u hatene, tanba ami sira-ne'e iha Dili. Sira balu iha foho. Iha dia 17. Ita kontrola tiha kuartél Maubisse. Kuartél Aileu. Quer dizer que Komité Sentrál iha ona kilat. Para. Maibé la to'o, tanba la hatene reasaun husi kuartél Maubisse nian oinsá ida. Maibé molok atu halo akontesimentu sira-ne'e, ha'u liu tiha ona husi Aileu, liu husi Maubisse, atu bá buka Prezidente Xavier do Amaral iha Turiscai. I ha'u liu husi Maubisse, ha'u dehan hela Maubisse dehan bainhira akontese karik buat ruma iha Dili, imi sira-ne'e tenke fó apoiu ba ami. Maibé kuartél Aileu duni ho kuartél Maubisse la iha kontaktu. Ne'e duni Komité Sentrál destaka pelotaun ida ba iha Maubisse para atu halo oinsá ida halo kontaktu ho ita-nia militares timoroan sira Casa 10. Iha momentu ne'e sira haruka pelotaun ne'e ba kontakta ho señór Sarjentu Januário Soares. Nia maka ne'e, bele favór, bele hamriik. Pelotaun ne'e ba ho ita-nia maluk barak husi Aileu, ho membrus Komité Sentrál balu, maibé soldadu ida ne'ebé ba halo kontaktu ho nia, soldadu ida naran Ananias Isaías. Kontaktu ho nia, dehan ami iha Aileu, ami kaer tiha malae sira. Agora imi iha Maubisse oinsá ida? Imi iha Maubisse, imi mós tenke kaer malae sira-ne'e. Ne'e mak Sarjentu Soares dehan entaun, orsida kedas ita kaer sira kuandu sira ba almosa meiudia, kuandu sira rai sira-nia kilat ketak ona maka faxina sira, servente sira-ne'e tama ba hadau tiha sira-nia kilat, i kaer sira. I hanesan ne'e akontese duni, iha oras almosu nian, sira dezarma malae sira-ne'e hotu, malae sira mós sira ladún fó rezisténsia tanba sira uitoan de'it, kala 20 resin. I a partir de momentu ida-ne'ebá, sira foti kedan komandante Sarjentu Soares hanesan komandante Maubisse nian, kuartél Sekasa 10. Kuartél Maubisse nian kuandu tama ba Fretilin, ne'e hanesan forsa boot ida. Tanba iha momentu ne'e portugés sira komesa halo ona buat ida dehan abate à carga. Entaun husi unidade hotu-hotu sira komesa haruka kilat mai iha Dili, i barak mak sira soe iha tasi laran. Maibé iha Maubisse, kilat barak sira haruka ba ne'ebá, sira ba tula dala ida de'it. Entaun iha Maubisse mak kilat barak. Iha kañaun, iha morteiru, besik 80 morteirus, bazuka, obuses de morteiro, obuses de canhão, la konta kilat musan ho kilat nia isin rasik, kilat lolon, besik 2000. Entaun ho forsa rua ne'e iha Komité Sentrál nia liman, Fretilin sente katak nia mós iha forsa ida boot ona. Maibé, oinsaida maka atu halo kontaktu ho Dili? Tanba sira iha foho mós ta'uk dehan, ami iha Dili la hatene buat ida i ami husi Dili dala ruma bele tuir fali malae sira i ba halo tiru malu ho sira iha foho. Maibé ha'u kuandu liu husi Aileu, ha'u kombina ho komandante Silva dehan, bainhira imi halo asaun militár ruma iha Aileu, ita-boot tenke informa ba ha'u iha Dili. Informa oinsaida? Telefone iha momentu ne'e telemóvel la iha. Telefone sira ita ho manivela de'it, mas telefone sira-ne'e balu rin UDT sira hamonu tiha. Ita ko'alia la di'ak. Tenke ko'alia husi rádiu, rádiu militár. Entaun kódigu ami rua estabelese mak ne'e. Nia mak halo uluk asaun iha Aileu, nia telefona mai ha'u husi rádiu, husi radiofonia, nia dehan hanesan ne'e: "Minha mulher chegou bem e está de saúde." Ha'u-nia kaben to'o ona iha Aileu, i nia saúde di'ak. Ne'e iha dia 17, dia 18, kuartél Maubisse monu. Maibé iha 17, nia informa kedan mai ha'u. I sé mak akompaña nia ba to'o iha rádiu para transmite buat sira-ne'e mai ha'u, señora Bela Resina. Se tanba nia dehan hanesan ne'e, ha'u tenke ko'alia agora ho aspirante Lobato, dehan katak ami halo tan asaun militár iha ne'e. Ne'ebé Abel dehan, ita-boot ba ko'alia saida? Lae, ha'u atu ko'alia de'it hanesan ne'e. Ha'u-nia kaben to'o tiha ona iha Aileu, i nia saúde di'ak. Ha'u iha hela kuartél jenerál iha Taibesi, i soldadu balu mai bolu ha'u, dehan ha'u atu bá iha sentru transmisoens. Ha'u hatene katak buat Portugal nian ne'e, sira buat sira-ne'e ita la tama arbiru. Ema ne'ebé transmisoens nian, transmisoens nian, tanba iha transmisoens, iha kódigu, iha segredu militár, buat sira-ne'e hotu, ami sira, mezmu ke ofisiál boot husi departamentu sira seluk, ami labele tama. Maibé sira bolu ha'u, ha'u dehan, tanba sira mós sira hakarak ko'alia ho ha'u. Ha'u mós tenke finje hanesan ne'e para malae sira labele deskonfia ha'u. Lae, ita-boot bá de'it, bá to'o iha ne'ebá. Ha'u to'o iha ne'ebá, Aileu bolu mai Dili. Aileu nia postu maka Líbanu, Dili nia postu maka Pérsia. Sira ko'alia ho lian portugés dehan hanesan ne'e: Pérsia, Pérsia, daqui Líbano, diga se me ouve, escuto. Sira iha Dili dehan transmita. Sira iha Aileu dehan: Minha mulher chegou bem, está de saúde. Ha'u rona tiha buat ne'e, sira-ne'e bulak, sira kala, sira tanba sira bulak bolu ha'u mai ne'e atu rona buat ida ke la iha liu sentidu. Maibé ha'u rona tiha ne'e, ha'u hatene ona katak sira Aileu kaer tiha malae sira. Ami prepara oinsá mak atu kaer malae sira iha Dili. Maibé molok to'o ida-ne'e, ha'u hakarak dehan ba ita-boot sira dehan, iha dia 13, dia 14, ha'u liu husi Aileu, ha'u bá to'o iha Maubisse, liu bá to'o iha Turiscai, sé mak akompaña ha'u iha momentu ne'e, Juvenal Inácio, ho tan Goinsete Bonaparte, ami bá buka Catua Xavier do Amaral, para atu hodi mai hasoru governadór Lemos Pires. Iha momentu ne'e governu portugés hakarak fahe ona Fretilin ne'e ba rua. Fasaun Nicolau Lobato nian, fasaun Xavier do Amaral nian, para atu fahe. Ne'ebé Komité Sentrál hatene buat sira-ne'e, Catua Xavier sei subar tiha. Ha'u buka la hetan. Ha'u to'o iha Turiscai, komu la hetan nia, ha'u tenke la'o husi Turiscai, bá to'o iha loron tomak, kalan tomak, la'o bá to'o iha Lequidoe, i Lequidoe tun bá iha Aileu. Ha'u to'o iha Aileu, ha'u bá informa tiha ba Kapitaun Horta. Ne'e seidauk, ne'e buat ida, 15 de agosto ne'e seidauk akontese. Ha'u tenke fila uitoan imi kotuk para imi hatene, akompaña uitoan akontesimentu sira-ne'e. Ha'u to'o bá iha ne'ebá, ha'u dehan ba Kapitaun Horta dehan, ha'u tenke bá to'o, ha'u tenke, señór kapitaun informa komandante em xefe katak ha'u-nia misaun la susesu tanba la hetan prezidente Fretilin nian. Maibé ha'u hodi mensajen ida husi señór komandante em xefe ba Komité Sentrál Fretilin nian, i ha'u tenke transmite ba iha Komité Sentrál. Entaun ha'u bá to'o Aisirimou, ha'u bá to'o Aisirimou, ha'u to'o bá iha ne'ebá, Komité Sentrál hamriik hotu iha sorin, ha'u mesak de'it mak iha sorin. Ha'u-nia maun mós hirus ha'u tebetebes tanba nia rau tiha ona ha'u iha mota ulun ne'e, i mais ha'u tuir nafatin sira. Maibé ha'u tenke halo duni asaun ida-ne'e tanba ha'u tenke la'o hodi halo kontaktu unidade sira. Ha'u to'o iha ne'ebá nia dehan, ita-boot mai iha ne'e halo saida? Ita-boot hodi mensajen saida mak mai iha ne'e? Ha'u dehan lae. Ha'u hodi mensajen husi governadór nian atu mai hato'o ba Komité Sentrál. Ha'u dehan ha'u tenke halo papél ida-ne'e. Se lae ha'u labele kontaktu imi. Se lae ha'u labele kontaktu unidade sira iha Maubisse, unidade sira iha Aileu. Bá, entaun, transmite bá, transmite mensajen saida? UDT dehan hakarak atu ko'alia ho Fretilin, maibé estudante sira hanesan António Carvarino, César Maulaka, Hélio Pina, Vicente Reis Sahe, Sekar, Hamis Basarewa, sira, estudante sira-ne'e hotu be mai Portugal, mai Timor. Sira-ne'e hotu tenke sai husi Timor. Entaun, UDT bele ko'alia ho Fretilin. Maun Nicolau dehan lae. Sira la sai husi Timor, sira mós timoroan. Tanba sira mak sira tenke sai husi Timor. Malae, ha'u-nia misaun mak ne'e transmite mensajen husi UDT nian liuhusi komandante em xefe. Ne'ebé nia dehan, entaun ba ita-boot bainhira mak sai husi tropa sira husi Dili? Bainhira mak ita-boot kaer malae sira? Ha'u dehan, bom, ita-boot sira komu lakohi ona atu tuur hamutuk, lakohi simu ona mensajen sira husi governadór. Entaun ha'u promete ba imi katak dia 20 de agosto, ha'u ho forsa sira iha timoroan sira iha Dili, ami sai ba kaer malae sira. Entaun momentu ne'e, ema sira hotu kontente, mak kuak ha'u. Bom, ne'e atu konta de'it, oinsá ida mak buat sira-ne'e akontese to'o iha ne'ebá. Maibé, istória ne'e naruk tebetebes, maun-alin sira. Ha'u hakarak dehan ba imi katak Fundasaun FALINTIL nian ne'e, ne'e um ato coletivo. La'ós ha'u mesak. Klaru ke iha momentu ne'e tenke iha xefe ida. Iha prosesu hotu-hotu tenke iha xefe ida. Tenke iha líder ida. I líder ne'e só iha forsa kuandu ema kotuk barak apoia nia. Iha momentu ne'e, ha'u mak hamriik iha oin hanesan ofisiál mais graduadu ne'ebé apoia FRETILIN. Iha ha'u-nia kotuk sira rihun barak, rihun barak tebes. Ha'u hodi sira balu mai ne'e só para hatudu ba imi. Ida mak komandante José Piedade, Zeca Piedade, nia, ha'u foti nia hanesan komandante de manutensaun militár, halo favór. Komandante Pinto ho Felisberto, sira-ne'e mak iha destakamentu enjeñaria, maun Xanana horisehik, horibainrua konta dehan, nia bá iha enjeñaria, sira kaer nia, nia bá ho misaun Komité Sentrál nian atu hasai kilat. Maibé nia tama sala tiha sira-ne'e mak kaer nia. Polísia Militár nian, Guido ho António Cabral, ne'e mai reprezenta unidade ida ke importante tebes tanba sira-ne'e mak unidade atu halo asaltu ba iha Palapasu. Sira na'in-rua ho tan balu de'it mak moris, sira seluk mate hotu ba rai ida-ne'e. Komandante Humberto Gonçalves, nia oras ne'e besik 80 anos ona. Nia mak iha kuartél jenerál, hamutuk ho forsa sira bá, hamutuk ho kompañia Sukai Lorosa'e, bá halo funu to'o iha Batugade, Balibó, tiru malu Indonézia sira. Hamutuk tan ho komandante Manuel Soares, komandante Aquiles, sira-ne'e mak hamutuk iha fronteira, satan Indonézia sira, bele tuur. Ha'u hodi mós mai se komandante Eugénio Pires, nia labele hamriik tanba nia stroke ona. Nia reprezentante husi Sentru Instrusaun Aileu nian. Husi enjeñaria nian, ha'u haluha tiha atu dehan ba ita-nia komandante ida, halo favór hamriik hotu. Destakamentu Servisu Materiál. Ne'e unidade ida importante tebes tanba kilat barak mak iha Destakamentu Servisu Materiál. João Branco, Adão Cristóvão, Caetano Guterres, ita-boot rasik, Terra Mabulak. Sira-ne'e unidade ida ke importante, importante, la'ós de'it tanba kilat. Maibé sira-ne'e maka halo misaun, sira haruka delegasaun ida bá hasoru ita-nia militares sira ne'ebé mai husi bele tuur. Kompañia Caçadores 14, Kompañia Caçadores 12 husi Baucau, Caça 13, tanba sira-ne'e tama tiha ba iha UDT. Entaun sira mai iha Dili, atu mai tiru malu ami, ami halo buat hotu para sira labele tiru malu ami. Ami kuandu haruka, sira husi Destakamentu Servisu Materiál kuandu haruka delegasaun ida bá hasoru timoroan sira, militár timoroan sira, sira dehan lae, ami nunka bele fila kilat kontra imi timoroan sira. Ne'ebé, kuandu sira rona, sira mai husi Aileu, mai husi Lospalos, mai husi Laclubar nian, rona katak Fretilin, iha momentu ne'e, hola tiha ona unidade Aileu nian ho Maubisse, tanba 20 de agosto seidauk akontese. Entaun, sira hotu fila kedan ba iha sira-nia unidades de orijen. Balu de'it mak hela iha Dili, hodi apoia portugés sira. Ha'u hakarak dehan nafatin katak prosesu fundasaun FALINTIL nian ne'e prosesu ida koletivu. Agora, tanba mosu polémika dala ida balu entre ita. sé mak fundadór, sé mak la'ós fundadór. Ami sira kuandu halo asaun iha 20 de agosto, iha 15 de agosto, iha 17 de agosto, ami la buka fatin mai ami-nia an rasik, la buka títulu, ami hakarak de'it Timor atu ukun an. Ami nunka hanoin atu sai ministru. Ami-nia pangkat sira hasai fó hotu, hatún hotu, entrega ba Komité Sentrál. Maibé, ha'u hakarak dehan, tuir ha'u-nia interpretasaun, unidades na'in-rua ne'ebé ho nia militares sira ne'ebé adere ba Fretilin iha dia 17 de agosto ho dia 18 de agosto, ha'u bele konsidera katak sira-ne'e fundadores FALINTIL. Tanba sira partisipa iha, sira sai hanesan forsa primeiru Fretilin nian iha foho. Ami sira ne'ebé iha dia 20 de agosto, bainhira ami halo tiha levantamentu ne'e hodi kaer Estadu Maiór Portugal nian. Maibé ne'e de'it la to'o. Ami kaer tiha malae sira iha kedan dadeer-saan. Komandante Fernando Carmo, ha'u rasik maka nomeia nia atu komanda pelotaun ida atu hatún bandeira Portugal nian ho respeitu. Sempre ho respeitu. Hatún bandeira Portugal nian, i hasa'e bandeira Fretilin nian iha kuartél-jenerál. Ne'e ha'u konsidera katak ne'e atu de fundasaun. Tanba ami adere ba Fretilin i sai forsas Fretilin nian. Ita tenke ko'alia hanesan ne'e, la'ós para hatún ida seluk, tanba iha momentu ne'e realidade mak ida-ne'e. Halo ko'alia ne'e atu halo balu fuan moras, lae. Ne'e realidade mak ne'e. Hanesan ita-nia maun Falur dehan, ita halo buat barak ke di'ak, buat barak mós ke la di'ak. Mas iha momentu ne'e, realidade mak ida-ne'e. Forsa UDT nian, forsa Fretilin nian. I forsa Fretilin nian mak sai forsa nasionál depois. Agora, bainhira, ha'u hakarak fila fali mai ha'u-nia ideia ida-ne'e. Sira ne'ebé hasa'e bandeira Fretilin nian iha dia 20 de agosto dadeer, i hatún bandeira Portugal nian, sira-ne'e partisipa iha atu ida de grande signifikadu katak ami oras ne'e la'ós Portugal nia forsa ona, ami oras ne'e Fretilin nia forsa. Ne'e bele dehan sira-ne'e fundadores. Na'in hira, na'in hira, ita tenke halo levantamentu ida, barak liu mak mate ona, ami uitoan de'it mak moris. Sira ne'ebé dia 21 mai adere ba movimentu Forsas Armadas nian ne'e, ha'u dehan katak sira-ne'e pioneirus FALINTIL nian. Tanba sira tenke partisipa iha atu ida de adezaun formál. Iha momentu 21 sira la partisipa ona, sira adere de'it. Tanba balu mós, balu sei ta'uk hela. Sira mai adere ba Fretilin, kuandu haree katak forsa ami-nian ne'e boot ona. Entaun, bainhira Komité Sentrál loke Fretilin, FALINTIL, iha dia 15, i fó naran FALINTIL. Ami Dili la iha, la hatene, la iha koñesimentu ba faktu ida-ne'e. Ne'e mak ha'u hakarak esplika ba imi. Tanba iha momentu ne'e, ami tenke fó naran ida ba ami-nia movimentu iha Dili. Entaun iha momentu ne'e ami kria Comando da Defesa do Povo Maubere. Ami sei salvo-kondutu ida úniku ne'e, ne'e mós sobrevivente. Salvo-kondutu ida úniku, Comando de Defesa do Povo Maubere. Liu tiha loron balu maka maun Nicolau tun husi Aileu mai, i dehan nune'e: Rogério, agora ita tenke, ita-boot hanesan komandante Forsas Armadas nian, tenke iha giaun rasik. I naran Forsas Armadas nian maka ne'e: Forças Armadas de Libertação Nacional de Timor-Leste, FALINTIL. Ne'e mak istória ne'ebé akontese. Ha'u hanesan saksi. Nia transmite buat ne'e, ha'u ne'e la'ós iha kuartél-jenerál. Ami bá haree Rádiu Maubere nia postu transmisaun iha oras ne'e Prezidénsia da Repúblika, mak nia hato'o mensajen ne'e mai ha'u, dehan: Sim senhor, Komité Sentrál deside ona hanesan ne'e, ami tuir. Tanba ami forsa Fretilin nian. Maun-alin sira, molok atu remata, tanba buat barak. Depois imi bele halo pergunta. Saida, saida imi hakarak halo pergunta, imi bele husu. Oinsá mak ha'u sai, tanba saida mak ha'u la tama, tanba saida mak Kilat la tama, tanba Kilat hira mak ami simu, osan hira mak ami simu iha liur, ha'u bele konta buat sira-ne'e hotu. Halo iha interese atu subar buat ida. Tanba ne'e faktus. Faktus. Maibé, ha'u hakarak dehan temi de'it oinsá mak ami bá kaer Estadu Maiór. I oinsá mak ha'u ho saudozu komandante Hermenegildo Alves sai hanesan primeiru komandante-jerál FALINTIL nian i segundu komandante-jerál FALINTIL nian. La'ós komandante-em-xefe. Tanba tuir estatutu Fretilin nian, sé mak komandante-em-xefe? Prezidente Fretilin. Entaun, ami rua labele sai komandante-em-xefe. Tanba ne'e mak sai, hodi naran ainda primeiru komandante-jerál i segundu komandante-jerál. Prontu, iha dia 19, atu kumpre promesa ne'ebé ami halo, ha'u halo. Iha loloos ami sai iha 12 horas kalan. Maibé, komu ha'u toba liu tiha, komandante Hermenegildo Alves mak mai fanu ha'u. Nia momentu ne'e dadur hela iha prizaun militár iha Taibesi. Maibé ami hili nia hanesan elementu importante ida. Nia dadur tanba saida? Tanba nia tuku Kapitaun Ramos, komandante Sekasa 11 iha Oekusi. Entaun, ema dadur nia, haruka nia mai iha Dili. Entaun, nia kuandu iha prizaun, ami rua koordena ba malu, oinsá mak atu halo asaun ba kaer malae sira. Iha dia 20, nia mak mai fanu ha'u. Nia dehan: Lobato, ita-boot toba liu ona, tuku ida tiha ona, ita-boot sei toba nafatin. Entaun, mak ha'u hadeer, ami mai, to'o iha kuartél, iha Estadu Maiór. Sé mak iha ne'ebá? Ita-nia soldadu-oan ida, imi sei rona nia naran. Nia ladún forte, ema ida krekas maran hela, badak-oan hela. Mas barani tebes. David Alex Daitula. Ha'u dehan ba nia: David, malae ne'e ne'ebé? Nia dehan: Nosu aspirante. Malae ne'e toba hela. Bolu nia mai. Nia toba, nia tuku odamatan, dehan: Nosu tenente-koronél, tenente-koronél Marcelino. Nosu tenente-koronél, nosu aspirante Lobato chama. Malae ne'e mós komu matan dukur, nia sei hamoos hela nia matan hanesan ne'e, nia mai Amérika oin, ha'u fó orden de prizaun ba nia. Ita-boot prezu, agora ha'u mak komandante, ami kontrola kuartél hotu-hotu iha Dili. Nia dehan: Entaun, mas Lobato, dehan: Lae, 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 la iha tan Lobato ne'e. Ami hein orden husi imi. Ami hein orden para imi hanesan Ezérsitu Portugés, hanesan komandu fó orden mai ami, atu tau orden iha Dili. Hodi pás mai Dili, imi la fó, agora ne'e ami mak kaer rasik forsa. Entaun nia husu ba ha'u: Ha'u bele informa situasaun ne'e ba komandante-em-xefe, señór governadór? Ha'u dehan: Halo favór. Nia tama ba nia ko'alia, minutu 5, minutu 10. Nia ko'alia naruk liu. David Alex, ita ha'u kaer nia la metin tiha ona, nia la di'ak, nia rona ita ha'u komandante ona, nia la di'ak tiha ona. Entaun ha'u dehan, ba malae ne'e nusá mak ko'alia kleur hanesan ne'e. Ami ta'uk hela tanba sira iha parakedistas, pelotaun rua, parakedistas, ho esperiénsia kombate, mai husi Mosambike. Entaun sira-ne'e bele mai tiru malu ho ami. Ha'u dehan bá bolu nia mai. Nia to'o bá nia la bolu ona nosso tenente-coronel, nia dehan, "Señór, señór." Nia mai nia tuku odamatan nia maka'as loos. Nia dehan, nosso comandante chama. Nia dehan ha'u ne'e nia komandante ida ona. Maibé David, momentu ne'e David Alves Letur nervozu ona. Nervozu. Ne'ebé malae ne'e sai mai, kuandu haree nia nervozu, malae ne'e baku nia kabaas. "Ó rapaz, kalma." Malae halo saida ba David Aitula. David fila mai hakilar nia, ade o, nia halo bele temi liafuan aat ne'ebé ba David dehan. Tanba ne'e ita televizaun mak atu rona, mai nia dehan, "Fala só, não toca." Ko'alia de'it, labele kaer ha'u-nia kabaas. Prontu, David mós, komu rona tiha dehan ami kaer ona malae ne'e, malae ne'e kilat hanesan ne'e, David mak tama hadahot, kaer iha laran. Ne'e mak istória badak, ha'u dala ida tan, ha'u hakarak dehan katak oras ne'e ita independente ona. Ita ukun rasik an ona. Timor país ida demokrátiku, ho altos e baixos, maibé demokrátiku. Partidu sira hotu ne'ebé uluk halo funu ba malu, oras ne'e ita mesak maun-alin. Ita respeita malu, ita belun ba malu. Ita iha demokrasia la obrigatória atu hanoin hanesan. Maibé não signifika katak tanba ita la hanoin hanesan, ita inimigu ba malu. Ne'e duni ha'u dehan, ohin ha'u mai iha ne'e atu konta istória, kontra faktus. Buat barak ke ita halo ke di'ak tebes. Maibé iha prosesu naruk ida-ne'e, buat balu mós ke ita halo la di'ak. Ha'u hakarak dehan, ha'u Fretilin. Fretilin rasik. Iha prosesu ida naruk ne'e, halo buat barak ke di'ak. Organiza ita-nia povu ne'e atu defende ukun rasik an. Maibé, hanesan umanu ita hotu halo erros. Dala ruma, ita rasik mak oho fali ita-nia maun-alin sira. Ne'e ita tenke rekoñese. I ha'u espera katak loron ruma diresaun Fretilin nian bele ko'alia kona-ba ida-ne'e. Tanba ha'u-nia maun-alin sira ne'ebé uluk barak hamutuk ho ha'u loke FALINTIL. Ponciano dos Santos, ema ida primeiru hodi kilat ba fó ba Komité Sentrál iha Mota Ulun. Aquiles, komandante Aquiles. Nia mak satan Indonézia sira Atabae. Ho sira seluk tan, halo koik temi. Sira-ne'e mate ita-nia liman rasik. Ne'e mak iha prosesu ida-ne'e ita sempre dehan hanesan ne'e. Fretilin rasik dehan. Muitas vezes a revolução devora os seus próprios filhos. Dehan dala barak, dala ruma, revolusaun be ita halo ne'e maka folan fali ita-nia oan sira. Ha'u hakarak dehan ba maun-alin sira katak, maske buat sira-ne'e hotu akontese, ita tenke hamutuk. Hamutuk agora para halo rai ida-ne'e ba oin. Hamutuk nafatin para ita-nia oan sira bele moris iha rai ida ke di'ak liu. Para ita-nia oan sira labele liu husi terus ida ne'ebé ita liu. Maun Falur maka ne'e. Veteranu sira maka ne'e. Frente klandestina sira. Luta ida ita manán ne'e esforsu koletivu. Frente diplomátika, frente armada, frente klandestina, igreja. Ita sira-ne'e hotu hamutuk, tau ita-nia esforsu mak ita konsege manán rai ida-ne'e. To'o ona funu ne'e atu hotu, frente polítika diplomátika iha papél ida desizivu. Kuandu Indonézia lakohi sai, Prezidente Jorge Sampaio, Primeiru-Ministru António Guterres husi Portugal nian, semana ida telefona dala hira ba Bill Clinton. Dala barak. Frente diplomátika maka dehan, imi tenke halo hanesan ne'e. Tanba bainhira ema sira mate iha Timor, taa malu iha, ema taa malu iha Dili. Buat sira-ne'e sai hotu iha televizaun. Estadus Unidus labele dehan katak tenke kontinua apoia Indonézia. To'o momentu ida Bill Clinton bá iha Nova Zelándia, Ramos Horta sema ho aviaun husi Nova York. Bá to'o iha Nova Zelándia, hasoru malu Bill Clinton. Bill Clinton despaxa nia ministru defeza, mai to'o iha Jakarta. Forsas Nasoins Unidas nian tama iha Timor, Indonézia labele tiru kilat musan ida. Ita manán funu ne'e. Maka ne'e de'it, maun-alin sira, liu tiha ona 20 minutos, señór ministru, halo favór, bele kontinua. Mai ita basa liman tiha lai ba testemuña ida ne'ebé maka señór Rogério Lobato fó. Ita hotu-hotu rona lala'ok prosesu ida ne'ebé maka hahú hodi funda Forsas Armadas da Libertasaun. Importante tebes atu ita mós subliña husi testemuñu ne'ebé maka señór Rogério Lobato hato'o. Hodi dehan, ita la da'uk tau kestaun ida sé mak harii. Maibé, buat ne'ebé maka nia rasik koloka, nia dehan katak prosesu ida-ne'e, prosesu koletivu ida. Hodi liga ba asaun ne'ebé maka sira, hanesan Forsas Armadas na altura, ezerse. Hodi halo kontrolu ba iha komandu sira. No mós, papél sira ne'ebé maka sira ida-idak dezempeña iha altura ne'ebá. Ne'ebé mós nia realsa, hanesan señór Zeca Piedade, ho tan sira seluk, ne'ebé maka ohin temi ida-idak, i ha'u la presiza atu repete. Papél ne'ebé mós maka señór Abel Larisina dezempeña iha faze do início, bainhira ita hahú daudaun revolusaun para atu lori ba ukun rasik an. Istória ida-ne'e hatudu duni sira-ninia korajen, sira-nia konviksaun polítika, sira-ninia eroízmu ne'ebé maka sira ezerse iha altura ida-ne'ebá. Ohin oportunidade de'it ba jerasaun foun, no mós ita sira ne'ebé maka sei, sira ne'ebé maka hatutan hela knaar daudauk, no mós ita sira ne'ebé maka partisipa iha fatin ida-ne'e, atu rona hanesan testemuñu. Tanba istória ne'e la remata ho ida-ne'e. Istória sei la'o nafatin ho nia kontinuasaun ne'ebé maka ita hotu partisipa hanesan timoroan iha 24 anos da rezisténsia ninian. Faze inísiu importante atu afirma ita ninia eroízmu, ita ninia nasionalizmu. I ha'u hakarak mós atu dehan katak istória ida ne'ebé maka agora konta daudauk, importante ba jerasaun foun atu haree hanesan prosesu ida para edukasaun. I mós ba timoroan tomak, ba sé-sé de'it, prosesu ida de sensibilizasaun. Atu ita hanoin hanesan ema timoroan. Atu ita nafatin hametin ita-nia nasionalizmu hanesan timoroan. Mensajen konta. Istória ida ne'ebé mak hato'o. Ha'u foti de'it rezumu uitoan, atu bele loke fila fali perspetivas, atu karik ema ida rua ne'ebé mak hakarak atu buka klarifikasaun iha ne'e, la halo julgamentus. Ita la halo, ita la tesi lia iha ne'e, maibé ita rekolla informasaun. Hosi Ministériu da Edukasaun movimenta hela mós parte ida ne'ebé mak atu halo gravasaun ba prosesu istória ida-ne'e atu haree ba iha oin. Tanba ida-ne'e mós mak ha'u kontente atu bele mai dezempeña papél hanesan moderadór iha atu ida-ne'e. Para atu bele kompleta tan istória uitoan, ha'u fó 5 a 7 minutos, karik iha informasaun ruma ne'ebé maka señór Abel Larisina, hanesan ida ne'ebé maka kontinuamente señór Rogério Lobato halo referénsia, ita karik bele iha oportunidade uitoan atu bele kompleta istória ruma, hosi ita ninia esperiénsia rasik. Halo favór, señór Abel. Muito obrigado, doutor António da Conceição, Ministro de Estado, Coordenador de Assuntos Sociais e Ministro de Educação, nu'udar moderadór, señór Rogério Lobato, primeiro comandante das FALINTIL, señór Falur Rate Laek, Chefe de Estado-Maior das FALINTIL, membros do governo, veteranus, ita-nia konvidadu sira husi Guiné-Bissau i Sudaun, joven sira i partisipantes iha sesaun ida-ne'e. Muito bom dia. Ha'u primeiru sente kontente tanba liuhusi aprezentasaun señór Rogério Lobato, ita bele hatuur akontesimentu sira-ne'e iha ninia fatin loloos. Tanba durante tinan hira ba kotuk, akontesimentu Aileu, Maubisse, sai tiha hanesan akontesimentus marjinalizadus iha istória Timor-Leste. Ou diskriminadus. Maibé tuir ha'u-nia linguajen, nia sempre akontesimentu ineskesivel ne'ebé iha fatin iha Timor-Leste. Segundu, ha'u hakarak konfirma ba ita-boot sira hotu katak liafuan señór Rogério Lobato ne'e loos. Akontesimentus ne'ebé señór Rogério konta ne'e loos. Ha'u atan momentu ne'e hanesan membru Komité Sentrál, ne'ebé simu knaar hanesan xefe de ekipa ida husi Komité Sentrál iha dia 7 de agosto para halo servisu iha Aileu, Ainaro i Same. Ha'u xefia ekipa ida kompostu por ema na'in haat. Mahunu sei moris, Feliciano Mauciri sei moris, Oscar mate i ha'u. Iha Same, doutór Lucas da Costa sei moris, atuál reitór da UNPAZ. Nia mós partisipa iha deklarasaun insurreisaun jerál armada iha Aileu. Nia mós bele ko'alia para depois hotu-hotu bele rona akontesimentu ne'e oinsá. Ha'u às vezes bele idade, vírus barak ona kona ha'u, talvés ha'u bele haluha buat barak, maibé iha sasin seluk ne'ebé bele ko'alia. Iha ita-nia leet iha señór Eugênio Pires, Furriel Eugênio Pires, ne'ebé ami rua sempre ko'alia tempu susar mezmu durante okupasaun Indonézia, nia agora halo hela livru ida, ninia livru ne'e nia hakarak publika, i nia entrega ona ba maun boot, Kay Rala Xanana Gusmão, para halo ninia prefásiu. La hatene kondisaun di'ak para ko'alia, mas ha'u hanesan testemuña ida ba nia katak iha tempu susar durante okupasaun Indonézia, nia subar ninia livru ne'e iha foos laran. Se nia labele ko'alia, ninia kaben bele konfirma, nia oan sira-ne'e bele konfirma. Ida seluk, señór Alfredo Leonel, se não me engano, Alfredo Leonel. Mestre ida iha Aileu, sei moris, katuas ona, nia mós halo livru. Iha tempu okupasaun Indonézia, ha'u husu barak ba nia para nia halo livru, i livru ne'e hanoin FALINTIL, F-FDTL, bele aproveita livru husi señór Eugênio ou señór Alfredo, para depois ita publika, para depois labele akontese katak relatóriu akontesimentus ne'e husi de'it señór Rogério Lobato, husi de'it Abel Ximenes, husi ema ida ema rua. Maibé kuantu mais testemuñas, i depois testemuñas ne'ebé sira hakerek, sira bele konfirma di'ak liután relatóriu ka relatus ne'ebé señór Rogério Lobato ohin hato'o. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, obrigadu. Obrigadu, señór Abel Laresina. Ita-boot mós konfirma. I importante atu nafatin fó testemuñu sira hanesan ne'e. I liuliu mós informasaun sira ne'ebé maka dehan katak di'ak tebes kuandu ita rona dehan katak iha daudaun hela livru sira ne'ebé maka hakerek hanesan ne'e bele husik nafatin hanesan memórias ne'ebé maka sei la haluhan hosi imi ninia atuasaun iha inísiu prosesu da libertação da pátria. Tuirmai, hanesan ohin imi hatene, señór Rogério Lobato dehan katak 20 minutos ne'e tempu ida ke badak tebes ba nia atu dehan buat hotu-hotu. I tanba ida-ne'e ha'u mós hakarak atu dehan katak fó 20 minutos ne'e de'it atu nia konta buat ruma, para se karik iha buat ruma ne'ebé maka nia seidauk konfirma, liuhosi perguntas bele atu klarifika tan ou entaun kompleta informasaun ruma ne'ebé maka sei presiza atu konfirma. Ne'e duni ha'u loke ba kuatru pessoas uluk. Hosi parte sorin ne'e iha ona na'in-rua. Hosi parte ne'e iha ida, i se bele ba iha ne'e ida. Halo favór introdús naran. Naran ne'e, ita la sidadaun Timor hotu. Okupasoens imi-nian, ita bele husik, tanba iha ne'e hanesan ita mai atu rona sasin ruma, ne'e duni bele dehan de'it naran, i depois tama ba asuntu, i buka rezumidu uitoan, se hakarak atu hetan esklaresimentu, ou se atu kompleta informasaun ruma, depois bele hato'o tan uitoan. Halo favór. Obrigadu ba tempu ne'ebé fó. Ha'u-nia naran Francisco. Hanesan ohin señór Rogério Lobato hatete, esklarese ona katak buat balu nia haluha, balu nia hanoin mak nia foin esklarese. Dadeer ne'e, dadeer tempu di'ak ke fó mai ha'u, i obrigadu ba señór Rogério, no mós ba maubere bubere sira hotu. Ha'u só hakarak señór Rogério esklarese de'it. Ohin temi ha'u-nia aman nia naran, maka Sarjentu Aquiles. Ohin señór Rogério hatete katak nia hanesan komandante iha Atabae ne'ebá. I señór Rogério mós ne'e hanesan komandante Forsas Armadas das Fretilin iha tempu ne'ebá, nia mak komandu iha Dili ne'e. Ho unidade ne'ebé ohin nia hatete ona. Só hakarak hatene, se bele señór Rogério esklarese took, hatete took lia badak ruma. Ha'u-nia aman mate oinsá? Tansá mak nia mate? Ha'u-nia pergunta mak ne'e de'it. Obrigadu. Obrigadu. Ita pasa ba segundu. Bele taka tiha mikro ida. Eu sou Eduardo da Costa, ex-veteranos. Eu fui incorporado em 1900 Ha'u naran Eduardo da Costa, ha'u hanesan militár, Centro de Instrução portugeza iha Sentru Instrusaun Aileu. Tanba ne'e ha'u só hakarak atu hatene, só hakarak atu husu ke señór Rogério Lobato atu hatete molok Kamarada Nicolau Lobato silu Kapitaun Horta nia liman, sé mak bá bolu? Sé mak bá bolu? Ninia feen ka labarik ka sé, tanba señór Rogério Lobato refere dehan katak servisu Fundasaun FALINTIL é koletiva. Tanba ne'e, nia abranje entre feto sira no labarik sira, no ita haluha tiha sé mak servisu, ne'e feto ida. Ne'e agora tenke hatete nia sé. Obrigadu. Fali ba. Bele hamate tiha mikro para mikro seluk ne'ebá bele lakan fila fali. Obrigadu barak, ha'u-nia respeita ba señór Rogério Lobato. Ha'u iha pergunta ida ba ita-boot. Ohin ita-boot ko'alia kona-ba fundadór FALINTIL. Maibé tuir ha'u rona, iha ne'e ita-boot ko'alia liuliu kona-ba akontesimentu, la'ós fundadór FALINTIL nian. Tanba ne'e maka ha'u husu ita-boot esplika liu took konseitu fundadór ho konseitu implementasaun. Tanba ohin ita-boot konta, iha ne'e ha'u akompaña, ita-boot só ko'alia liuliu kona-ba akontesimentu, maibé la ko'alia, la esplika liu kona-ba fundadór. Tanba ita-boot envolve elementu ne'ebé maka tuir ita-boot halo asaun, maibé la'ós kona loos ba iha konseitu fundadór. Ohin ha'u rona uitoan kona-ba Komité Sentrál, maibé buat ida ita ko'alia kona-ba fundadór, ita tenke hatene dehan katak iha 74 komesa mehi ona harii partidu ou hala'o daudaun ona. Iha 75 iha ne'e implementasaun. Tanba ne'e maka ha'u husu para ita-boot esplika uitoan kona-ba konseitu fundadór ho konseitu implementasaun. Labele lori fali konseitu implementasaun, kahur konseitu fundadór, orsida ami ne'ebé jerasaun foun hela sai konfuzaun boot liu ne'ebé maka ami la hatene tan liu. Obrigadu barak. Obrigadu. Ha'u pasa fila fali ba última. Obrigadu, bondia ba meza. Ha'u naran Marcelo Caetano Maukoli. Ha'u-nia pergunta ida ba ha'u-nia komandante, Señór Rogério Lobato. Kuandu asume ninia responsabilidade, reprezenta Forsa Armada, hodi sai ba estranjeiru, barreira saida de'it maka komandante enfrenta iha prosesu ne'e, no komunikasaun ba iha prosesu luta tomak hodi to'o ita-nia ukun-an. Depois de o regresu, o komandante mai Timor-Leste. Ida-ne'e mak ha'u-nia pergunta, obrigadu. Obrigadu. Bele desliga mikro. Bele desliga fila fali mikro. Ha'u naran Sebastião Soares Curi. Ha'u bele tere netik lai, para hanesan ita organizadu uitoan. Ohin ha'u dehan se bele ita kuatru pessoas lai. Para depois hotu tiha resposta sira-ne'e dala ruma bele abrange tiha balu, perguntas balu, depois maka ita bele saida fila fali. Mas, no entantu, iha ita bele ko'alia, mai tan ho ida iha ne'e tan. Deskulpa, ha'u iha ne'e de'it ka? Bom dia, obrigadu ba tempu. Ha'u naran Sebastião Soares Curi. Ha'u hakarak atu husu de'it ba Exelénsia, kamarada komandante das Forsas FALINTIL nian, ne'ebé aprofunda FALINTIL, katak ha'u atu husu de'it ba Sua Exelénsia Komandante katak kona-ba partisipasaun anteriór ho atuál agora. Para depois atu bele oinsá Estadu ka lei rekoñese kompañeirus ka kamaradas sira ne'ebé mak ohin komandante temi sira-nia naran, oinsá atu hetan rekoñesimentu ba Estadu Timor-Leste ida agora. Tanba ha'u durante ne'e, ha'u sempre hola parte beibeik-beibeik iha verifikasaun dadus ba rezisténsia Maubere, maibé iha leis balun hatete katak distinsaun sira ne'ebé partisipasaun anteriór, por ezemplu, hanesan ohin komandante distinge, ne'e oinsá sira atu hetan rekoñesimentu, senaun liuhosi ami-nia be identifikasaun dadus sira-ne'e ka, ou entaun partidu maka atu bele rekoñese sira. Tanba iha lei balun hatete katak 24 de agosto 1974, mai to'o 7 de dezembro 75, ne'e luta polítiku, entaun luta partidu nian. Mas ohin, Estadu fó ona rekoñesimentu ba ema rezisténsia tomak, entaun ba ka presizamente ha'u atu husu ba Sua Exelénsia Komandante, atu bele hetan esplikasaun klaru kona-ba kompañeirus da luta sira ne'ebé maka ohin, por ezemplu, hanesan Sua Exelénsia temi daudaun sira-nia naran. Tanba sira-ne'e hotu maka hamutuk ho komandante sira, i ho povu tomak maka hodi alkansa objetivu ukun-an ida-ne'e, ko'alia kona-ba partisipasaun komún. Hosi anteriór i atuál agora. Tanba ne'e maka ha'u komu hadi'a dadus hosi distritu Manatuto, entaun presizamente atu buka hatene mós informasaun sira ne'ebé kona-ba rekoñesimentu hosi lei ba kompañeirus ka kompañeiras ida-idak ninia partisipasaun ba luta ida-ne'e. Obrigadu. Tanba ne'e maka ha'u husu. Obrigadu ba tempu, ha'u-nia sujestaun mak ida-ne'e de'it, ou entaun rekomendasaun ka, ao mesmo tempo perguntas mak ida-ne'e de'it. Obrigadu. Obrigadu, obrigadu. Aqui ainda um representante nosso convidado, por favor. Halo favór, dezliga fali mikro ida ohin iha ne'ebá ne'e, atu bele fó, dezliga mikro. Thank you very much, Comrade Chairman of the conference. Obrigadu barak, kamarada, ha'u Aloysio husi Sudán, Sul. No uluk nanain ha'u hakarak kongratula timoroan sira ba eventu kona-ba tinan 40 aniversáriu FALINTIL nian. Uluk nanain ha'u hakarak atu halo komentáriu ki'ikoan ida, molok atu, eventu ida hanesan ne'e, ne'e importante tebetebes, liuliu bainhira ita lori ema hosi servisu oioin no fatin oioin hosi Timor-Leste mai hamutuk iha fatin ida de'it. Ne'e manifestasaun unidade nian, ne'e unidade nasionál partikularmente. Daruak, ne'e halo istória moris, istória ne'ebé moris. Aprezentadór, ha'u hakarak atu hatete katak ha'u haksolok tebetebes espozisaun hosi ita-boot nia testemuña, ne'e hanesan mós ami-nian, ita-boot sira kona-ba ita-boot nia hanesan responsabilidade koletiva. Iha Sudán do Sul, ami-nian hanesan movimentu masa demokrátika, tanba ne'e envolve ema hotu. Ita-boot nian sira iha estrutura tempu atu harii FALINTIL. Ne'e ita sei iha tinan 1975, maibé tuir ha'u-nia komprensaun, ha'u-nia iha país koloniál rua, Portugal hanesan ida, no Indonézia hanesan ida seluk, ne'e daruak. No hirak ne'e hotu, sira mós koloniza hotu. Maibé ita-boot sira-nia hanesan tempu, ka ne'e kalendáriu nian ne'e, ko'alia kona-ba 1965. Agora iha 1975 saida mak iha ne'ebá. No sé mak koloniza Timor-Leste. No saida mak tranzisaun entre kolonizasaun dahuluk no kolonizasaun daruak nian. Tanba ida-ne'e mós importante ba ita-nia oan sira atu bele hatene. Obrigadu barak. Ha'u hanoin pergunta sira ne'ebé maka ohin haat presiza fó resposta, enkuantu ke pergunta ida sinku, ami rejista, hanesan mós membru do governu, ami rejista, i asuntus sosiais nian, ami rejista de'it, atu la presiza atu fó resposta, tanba iha ne'e mós iha komisaun de omenajen, asuntus ne'ebé mak bele sai hanesan de'it sujestaun, atu ita bele haree em termos de atu halo servisu sira iha omenajen ninian. Ne'e duni ida-ne'e ida pergunta sinku ami rejista. Depois ida mós ikus, señór Rogério Lobato depois bele hatán. Maibé informasaun de'it ba sira ne'ebé maka ohin iha ne'e karik sei la persebe inglés, la saida. Com licença. Ne'e. Com licença. Sin. Ha'u naran Nixon, ha'u membru F-FDTL, ha'u ema sobrevivente ba kuandu Nicolau Lobato mate, Xanana komanda fila fali funu. Hanesan ita akompaña ohin, señór Rogério Lobato ko'alia no aprezenta katak señór Larisina hanesan ema autór no mós fundadór. No fundadór, ha'u hakarak husu. Depois de Nicolau Lobato mate, to'o mai 99 funu hotu, oinsá ninia devér, obrigasaun hanesan ema fundadór no autór? Ami FALINTIL hakarak husu esplikasaun. Ida mós, ha'u hakarak hatene mós. Ha'u hatutan señór Magalhães, Aquiles, ha'u-nia tiu, Ponciano, ha'u-nia primu. Oinsá ninia komentáriu kona-ba sira-ne'e ninia kazu? Obrigadu barak. Obrigadu. Dala ida tan, fó orsida ita perguntas balu ita presiza atu responde, perguntas balu ne'ebé maka saida karik atu klarifikasaun, i iha situasaun balu ne'ebé mós maka ita buka atu tau istória ne'e iha prosesu ne'e nian, ida ne'ebé maka prosesu faze inisiál, ita ko'alia hela iha ambiente ida selebrasaun 20 de agosto ne'e nian, laran FALINTIL ne'e nian. Ne'ebé, iha sekuénsia de atividades ne'ebé maka ita lori atu selebra laran FALINTIL ne'e nian, maka ohin ita mós hakarak atu rona de'it pasajen sira ne'ebé maka la'o iha períodu ida ne'ebé ita to'o ba iha ukun-an ne'e nian. Maibé hanesan mós ita-nia maun-alin Sudaun do Sul ne'e nian ohin pergunta dehan, iha prosesu de tranzisaun hosi Portugal ba Indonézia, oinsá. Ke buat ida agora daudaun ne'e ita ko'alia iha ema rua, rejime rua ne'e nian fila fali. Portantu, tanba ida-ne'e mak ha'u atu lori ba maun Nixon ne'e nian, iha pergunta balu ne'ebé maka saida karik buat balu imi lee lei ida be 2009 ne'e nian kona-ba kombatentes da libertasaun nasionál ne'e nian, atu de rekoñesimentu sira-ne'e mós regula. Ha'u foin maka hahú, ne'ebé ha'u lee hela uitoan-uitoan buat ne'e para atu persebe papél ida be sosiál ne'e nian. Ne'ebé, iha perguntas balu ha'u husu ita lalika atu esklarese ba malu iha ne'e. Maibé ita hakarak atu haree took faze inisiál, ida ne'ebé maka atu partidus eziste, Forsas Armadas mós eziste, papél ne'ebé maka dezempeña iha altura ida-ne'e. Para atu hamosu nasionalizmu ida be Timor ne'e nian ne'e, maka agora daudaun ita buka hela ne'e, para atu prosesu ne'e prosesu edukativu. Prosesu edukativu ida. Tanba ne'e maka ha'u hanoin orsida tuir fila fali mai ha'u sei loke oportunidade, maibé ha'u fó oportunidade ba señór Rogério Lobato atu hatán ba buat balu ne'ebé mak presiza atu hatán. Obrigadu. Señór Ministru, obrigadu. Ha'u hanesan uluk kedan militár, iha 75, ha'u hakarak hatete ne'e buat ne'ebé loos i diretu. Kona-ba pergunta, Aquiles mate tanba saida? Ha'u hakarak dehan ba imi, maun-alin sira. Aquiles, Ponciano, ho sira seluk tan. Hamutuk, ami, ho ami-nia matenek uitoan, maibé ho barani, ami hahú dalan ida loke FALINTIL nian. Ne'ebé ha'u rasik, kuandu to'o iha Timor, ha'u rona katak dehan sira hanesan ne'e, hanesan ne'ebá, ha'u dehan katak Aquiles, Ponciano, la'ós traidór. Sira-ne'e mate ba rai ida-ne'e, rezultadu de diverjénsias iha ita-nia prosesu. Iha fatin hotu-hotu, kuandu ita halo funu ida ke naruk, iha kontradisaun. Kontradisaun ruma ita rezolve di'ak, dala ruma ita rezolve la loos. I kuandu ita la rezolve la loos, mosu buat sira ne'ebé akontese, hanesan ha'u dehan, as revoluções devoram os seus próprios filhos. Ne'e duni, ha'u hakarak temi tan kona-ba Aquiles, komandante Aquiles, komandante José dos Santos, finalmente, ho esforsu sira ne'ebé, ita sira ne'ebé sei moris halo, ita konsege halo duni justisa ba sira, komandante José dos Santos nia ruin tama ona iha Jardim dos Heróis. Ho sira seluk tan. Agora, kona-ba komandante Aquiles nian, señór ministru mak iha ne'e hanesan moderadór, maibé mós ministru de Estadu ba asuntus, koordenadór de asuntus sosiais, ha'u rona katak rezultadu ADN nian husi Se bele ita husik lai señór Rogério Lobato ko'alia tiha lai, hatán tiha, depois maka ha'u fó fila fali oportunidade. Sá ne'e, ha'u rona katak señór Aquiles nia rezultadu ADN nian mai ona, la hatene se nia maka ne'e duni ka lae. Ha'u husu ba señór ministru para atu haree oinsá mak bele implementa, hetan lalais solusaun ba rezultadu sira-ne'e, ADN nian. Kona-ba Ita-nia maluk ida levanta problemas kona-ba barreiras ne'ebé ha'u hetan iha liur atu hatama kilat iha Timor, atu hodi apoiu mai iha Timor. Hanesan ha'u dehan ba señór sira, ba maluk sira hotu iha ne'e, iha 75, kuandu Indonézia invade Timor, nia la'ós invade ho armamentu amerikanu. Nia invade ho armamentu husi Pacto da Varsóvia, husi Rúsia, país sira seluk nian. Mais tarde maka Amérika haruka nia kilat barak mai fó apoiu ba Indonézia, ezérsitu Indonézia para hodi hanehan ita. Entaun, kuandu bainhira ha'u sai husi ne'e, ha'u-nia misaun ne'e dehan ba semana rua de'it. Ami reúne Estadu Maiór iha Taibesi dehan semana rua de'it. Tanba iha momentu ne'e ita-nia reprezentante iha tiha ona Mosambike, Embaixadór Roque Rodrigues. Nia iha ne'ebá servisu hamutuk ho Ministru Defeza Mosambike nian, ho Frelimo, para oinsá ita bele hatama kilat iha Timor. Problema ba ita iha, ba kilat ba ita iha liur nunka eziste problema ida-ne'e. Problema oinsá mak atu hodi mai to'o Timor. Tanba kilat sira ne'ebé ezérsitu portugés rai hela iha Mosambike, Frelimo dehan, kamarada sira, ne'e ba imi hotu, imi hakarak hodi, hodi hotu ba Timor. Maibé ha'u hakarak dehan ba maluk sira, karena ita-nia luta ne'e akontese iha konjuntura polítika internasionál ida ke la di'ak. Funu Vietnam foin mak hotu, depois de 30 anos. Entaun, Estadus Unidus, nia halo buat hotu para fó apoiu ba Indonézia. I Austrália, país ida ke ita iha Segunda Guerra Mundiál fó apoiu ba nia, nia mós fila kotuk mai ita. Nia la apoia ita. I país ida ne'ebé úniku iha mundu, ne'e Ministru Defeza Angola nian, Mosambike nian, sempre dehan mai ha'u. Úniku iha mundu ke bele apoia momentu ne'ebá ami-nia esforsu hatama kilat iha Timor, maka União Soviética. Maibé União Soviética mós relasoens di'ak ho Indonézia. Tanba iha momentu ne'e, União Soviética ho Xina haree malu matan la moos. I ita simu tiha kilat husi Xina, União Soviética la gosta katak ita bá simu apoiu husi Xina. Entaun, problema sira-ne'e maka difikulta tebetebes atu hodi kilat mai Timor. I depois, atu hodi mai Timor, ha'u reúne dala rua, dala barak, ho Ministru Chipande, Jenerál Chipande. Oinsá maka aviaun bele semo husi Mosambike mai Timor. Difisil, maun-alin sira. Aviaun ne'e labele semo husi Mosambike mai to'o Timor. Nia tenke tun iha fatin balu, tau mina, depois semo fali, mai soe tiha, depois fila fali, tun fali, tau fali mina, mak semo liu ba. Difisil. Fatin sira-ne'e hotu, ema apoia Indonézia. Ita belun la iha. Ne'e mak difikuldade ida boot ami hetan iha liur. Xina, primeiru país no mundu fó apoiu militár mai ita. Atu arma 7000 homens, ema 7000. Maibé kilat sira-ne'e hotu, ami haruka hotu ba Mosambike, ne'e la'ós segredu ona. Tanba, iha momentu ne'e hodi mai, atu hodi mai Timor, Xina sira lakohi. Tanba Xina sira hatene katak sira hodi mai Timor, sira tenke tiru malu ho amerikanu sira, sira tenke enfrenta malu. Liuliu amerikanu sira, la'ós ho Indonézia. Sira-nia ta'uk maka amerikanu sira. Ne'e difikuldades balu ne'ebé ha'u hetan hanesan responsavel militár atu hodi apoiu mai iha laran, mai Timor. Kona-ba pergunta señór Eduardo da Costa nian, sé maka bolu Kapitaun Horta. Iha momentu ne'e ha'u hatene katak señór Eduardo nia soldadu kondutór iha Aileu. Loos ka lae? Movimentu ne'ebé akontese iha Aileu, ha'u la'ós testemuña diretu, testemuña husi señór Abel Arecina, ho sira seluk tan, mak bele responde ba ita-boot, sé mak bolu Kapitaun Horta. Mas Kapitaun Horta, iha momentu ne'e tuir buat ne'ebé sira dehan, katak nia liu husi estrada, sira bolu nia, ko'alia kona-ba problema hodi kilat ba Suloi, i depois Kapitaun ne'e simu la loos, dehan ne'e loos ita-boot nia responsabilidade, hanesan buat sira ohin ha'u konta tiha ona, i ha'u la repete tan. Kona-ba fundadór FALINTIL nian, ne'e depois ha'u sei responde ikus liu, partisipasaun, rekoñesimentu pelo Estado. Ami sira ne'ebé iha 75 adere ba Fretilin. I hodi sai forsas Fretilin nian, militares 75, to'o ne'e seidauk iha rekoñesimentu formál husi Estadu. Ha'u hakarak dehan kedas, la iha rekoñesimentu formál husi Estadu. Maibé ha'u mós dehan katak, se iha 75, maka ami sira-ne'e la hameriik hodi kaer malae sira hodi fó kilat ba Fretilin, ha'u sente katak luta ne'e sei sai oin seluk, ita bele oho mate malu barak liután. Klaru ke buat ida-ne'e ha'u ko'alia ona ho ha'u-nia kamarada sekretáriu jerál, tanba ami sira-ne'e adere ba Fretilin. Fretilin ohin ne'e partidu ida ho asentu iha parlamentu, nia mós tenke foti problema ida-ne'e. Nia tenke foti problema ida-ne'e. Tanba ami la'ós adere ba buat, ami adere ba Fretilin. Maibé ne'e neineik, ha'u hakarak dehan de'it, rekoñesimentu ba ami sira ne'ebé iha 75 adere ba Fretilin, hodi ajuda Fretilin funda FALINTIL. Ami hein katak loron ruma sei iha rekoñesimentu. Ha'u konta de'it istória ita-nia maluk ida. Lalais de'it. Nia uluk sai iha Timor hanesan soldadu kondutór, bá iha Angola. Halai tiha ba ai-laran, luta iha ai-laran, hamutuk ho MPLA. Funu iha Angola hotu. Nia luta durante 20 anos ba nia direitu hanesan kombatente da liberdade Angola nian. Ita-nia maun ida naran Germano. Nia ema Baguia, ko'alia Makasae sei moos, Tetun sei moos, portugés sei moos. Nia agora, Estadu angolanu rekoñese nia direitu, fó pangkat primeiru ba nia koronél do Exército Angolano, depois brigadeiru jenerál, agora major jenerál do Exército Angolano, timoroan ida. Timoroan ida. Ita kuandu ko'alia ona ba rekoñesimentu, veteranus, já veteranus sivis, militares, governu tenke haree buat ida-ne'e, estuda halo di'ak. Tanba iha fatin ne'ebé de'it rekoñesimentu ba militares, veteranus militares nian, tenke akompaña ho patenteamentu. I patenteamentu iha direitus inerentes. Ha'u ko'alia tiha ona buat sira-ne'e, mas sira balu dehan, kamarada, ita-nia veteranu sira de'it mós fahe be pensaun la loos ona, ita foti tan ida-ne'e sai problema boot. Agora, kona-ba veteranu sira. Ha'u rona, ha'u akompaña ho interese tebetebes entrevista señór Jenerál Lere Anan Timur nian iha rádiu, iha televizaun. Buat ne'ebé nia ko'alia ne'e loos. Ita ne'e veteranus barak tebetebes. Veteranu sira ne'ebé la iha direitu mós iha direitu hotu. I sira ne'ebé la loos iha direitu la iha tiha. Ne'e nia rasik mak ko'alia, mas ha'u mós ko'alia tiha uluk ona. Ne'ebé ha'u dehan, señór ministru, tenke haree kazu ne'e halo didi'ak. Tanba ema sira ne'ebé bosok para hasai ema seluk direitu ne'e, é um caso da polícia, é um caso da investigação, um caso de Ministério Público. Tanba sira nunka veteranu sira-nia vida, tanba sira mak simu osan hanesan veteranu. Labele hasai ema seluk nia direitu. Kona-ba fundadór FALINTIL, señór kapitaun foti problema ne'e. Ne'e kestaun ida pertinente tebetebes, muito interesante ita-boot nia ideia ne'e. Klaru, konseitu sira-ne'e ita bele diskute. Ha'u hakarak dehan hanesan ne'e. Ha'u hakarak, buat sira-ne'e ami sei diskute, atu halo oinsá mak bele halo implementasaun iha prátika kona-ba fundadór i kona-ba pioneirus das FALINTIL. Ema ida bele pioneiru da FALINTIL e não ser fundador da FALINTIL. Pioneiru da FALINTIL, sira ne'ebé iha kedas 75, sira adere ba FRETILIN, sem participar no ato formal da fundação. Ato formal da fundação. Iha Aissirimou, Komité Sentrál halo proklamasaun insurreisaun jerál armada, dehan katak iha kedan, iha dia 15, mesmu antes de kuartél jenerál, kuartél Aileu nian ou Maubisse nian adere ba FRETILIN, sira nomeia tiha ona komandante. Primeiros comandantes das FALINTIL. Sé, sé, ne'e Komité Sentrál maka hatene, ha'u hatene naran balu. Agora, ha'u sente katak FRETILIN nia brani halo atu ida de proklamasaun de insurreisaun jerál armada, tanba prosesu ida para ema atu tama ba forsa timoroan sira atu adere ba FRETILIN ne'e, la'ós prosesu ida komesa iha 75. Ne'e komesa kedas 74. Bainhira buat sira-ne'e problema komesa mosu iha forsas de Portugal nian, dende ami sira-ne'e tenke partidárius, buat sira-ne'e ami komesa mobiliza ona, atu oinsá ida bele loron ruma atu bele fila an kontra malae sira. Kona ne'e mak ha'u dehan, FRETILIN funda FALINTIL i, ao mesmo tempo, unidade sira-ne'ebá adere ba FRETILIN. Ami iha Dili, ha'u iha dia 14, bainhira ha'u hasoru malu iha Sirimou ho Komité Sentrál, ami promete katak dia 20 de agosto, ami sei sai para hodi kaer malae sira i adere ba FRETILIN. Portantu, ne'e intensaun ida ke ami hato'o tiha ona ba Komité Sentrál antes mesmo da proclamação da insurreição geral armada. Ne'ebé, ha'u sente katak buat sira-ne'e ita bele diskute tan, bele aprofunda tan, para labele iha problemas entre ita. Kona-ba ha'u, señór kapitaun dehan ha'u konta de'it, hatuir de'it akontesimentu, maibé la ko'alia kona-ba implementasaun. Implementasaun ne'e mak ne'e Komité Sentrál halo duni iha 15 de agosto, iha 15 de agosto, tuirmai forsa sira adere ba FRETILIN iha Sentru Instrusaun Aileu ho Maubisse, i ami iha dia 20 de agosto, ami halo levantamentu, tuir buat ne'ebé ami promete dia 14, de atu kaer malae sira i halo levantamentu kontra forsas UDT sira-nian. Ha'u la hatene se ha'u responde ba dúvidas, maibé ita sei iha tempu barak para atu ko'alia kona-ba ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu ba I would like to answer your question regarding the transition from the Portuguese to the Indonesians. First of all, I would like to highlight that the Uluk nanain ha'u hakarak atu realsa vitória Timor-Leste ne'e rezultadu husi esforsu koletivu ida, husi ema hotu-hotu. Our brothers fighting in the Husi ami-nia maluk sira be funu iha parte frente armada, sira be iha frente klandestina, igreja, no frente diplomátika, no rezultadu husi esforsu koletivu ne'e, ami alkansa ami-nia independénsia. Nu'udar tranzisaun husi Portugal ba Indonézia, la iha tranzisaun. Tranzisaun ne'e maka invazaun. Invazaun iha 7 de dezembro 1975. Depois de tinan 460 prezensa portugeza nian iha Timor-Leste, Indonézia sira tama mai. Sira okupa Timor-Leste, hanesan kolonizadór foun ida, estadu kolonizadór foun ida, no sira sai kolonizadór ne'ebé koloniza Timor durante tinan 24. No maibé ami konsege sobrevive ka moris nafatin, ami alkansa ami-nia vitória, tanba FALINTIL ne'ebé dirije hosi Xanana Gusmão, depois de Prezidente Nicolau Lobato nia mate, Prezidente Xanana Gusmão dirije, depois ba Matarua, ka depois komandu sira seluk, hanesan Falur Rate Laek, ka Lere, no sira seluk, sira, portantu, iha ne'e, durante prosesu ne'e tomak ema terus tebetebes, maibé sira maneja, sira terus tebetebes, sira maneja atu bele halo ahi suar nafatin, ahi moris nafatin iha buat tinan ne'ebé naruk iha ne'e, iha nakukun laran. Sira mak sai hanesan ami-nia esperansa. Tanba ami labele halo barak liután iha frente diplomátika nian, karik Forsas Armadas ka FALINTIL la halo, la fó rezisténsia ne'ebé maka'as ka forte hasoru Indonézia. Ida-ne'e maka tanba ne'e mak ami hetan susesu, maibé nu'udar hatete ona, no hanesan nu'udar hatete uluk tiha ona, katak ami-nia vitória ne'e rezultadu ida hosi esforsu koletivu ida. I don't know if I answered your Ha'u la hatene se ha'u responde ona ita-boot nia pergunta. Obrigadu barak. Obrigadu, señór Rogério Lobato. Maluk partisipantes tomak iha salaun ida-ne'e. Ita sertamente sei nafatin ho ansiedade, hakarak atu hatene tan. I buka hakarak mós atu rona nafatin. Maibé, hanesan ohin ha'u dehan, ida-ne'e hanesan eventu inisiál ida atu fó nafatin informasaun ba ita, hodi komemora loron istóriku 40 anos FALINTIL ninian. Ne'ebé la'ós finda ou remata iha ohin. Maibé istória ida ne'ebé maka konta, moris, i sei nafatin atu ninia jerasaun sira sei lori atu moris. História viva, vivida e será continuamente vivida. Ita sei lori ida-ne'e ba nafatin. Ita mós ohin rona papél istóriku ne'ebé Partidu Fretilin dezempeña iha altura ne'ebá. Ho eroízmu sira ne'ebé maka altura hamriik iha oin, hodi haree Timor-Leste ninia direitu atu bele mós hamriik hanesan nasaun ida. Ita mós tenke fó gratidaun ba Partidu Istóriku Fretilin. Hanesan jerasaun foun, orgullu boot ne'ebé maka ita hetan, maka buat ne'ebé sira husik ba ita, atu ita bele ohin loron selebra. Mós ohin, aban, 20 de agosto, ita atu komemora loron FALINTIL ninian. Orsida lokraik, sei iha misa iha katedrál tuku 2. Agora daudaun 11 horas ona. Ha'u hanesan moderadór la konsege atu bele halo rezumu ida ba testemuñu sira ne'ebé maka ohin fó. Tanba rezumu ne'ebé maka fó sei mós la kompletu. Tanba istória ida-ne'e sei konta nafatin. Sei naruk. Maibé iha televizaun, TVTL, iha programa ida ne'ebé maka furak. Ita hotu-hotu rona. Programa Patriota. Ita buka atu liuhosi programa ida ne'ebá, ne'ebé mós hanesan semana-semana ita akompaña hela. Ita sei buka nafatin Atu sira ne'ebé maka moris hela bele nafatin hatutan istória ida-ne'e ba ita. No mós sira ne'ebé mak kontinuadores hosi era 75 ninian, hodi bele kontinua to'o iha ai-laran, hodi lori fila fali ita hotu-hotu mai iha 99, atu ba 2000, 2001, ita restaura. Ne'e prosesu ida ne'ebé maka naruk. Tanba ida-ne'e, ha'u hanesan moderadór atu fó de'it ha'u-nia obrigadu ba imi hotu-hotu ne'ebé maka prezente iha salaun ida-ne'e. Hosi sira ne'ebé maka ezerse papél iha 75 hanesan Forsas Armadas na altura. Hosi sira ne'ebé maka depois kontinua hatutan nafatin luta ida-ne'e iha ai-laran. No mós ba veteranus tomak, sivis sira ne'ebé maka mós partisipa iha prosesu da libertasaun ita-nia rai ninian. Hosi frente tolu ne'ebé maka ohin temi: frente armada, frente klandestina i frente diplomátika. Ita hotu-hotu ninia kontributu maka ohin halo ita Timor sai ona nasaun ida independente. Maibé importante ba ita ohin, ho pensamentu sira-ne'e maka tenke ser nafatin atu haboot espíritu ida-ne'e. Ita tenke ser hametin duni ita-nia ukun rasik an ida-ne'e hosi ameasas hotu-hotu, tanba ita iha ita-nia forsa ida ne'ebé mós maka ezistente. Ba ita-nia estabilidade rai-laran, ne'ebé mós ita iha ita-nia polísia sira ne'ebé maka ezistente. Ita fó ita-nia gratidaun tomak ba sira hotu-hotu. I ba sira ne'ebé maka iha ne'e hanesan estudantes, hola ba imi hanesan lisaun atu aprende, rona i transmite. Atu nune'e ita-nia istória la'ós iha ho de'it sira ninia ne'ebé maka ohin loron sei moris hela ho ita, maibé sei iha ba nafatin ho ita sira ne'ebé maka hakarak atu hatutan i tenke hatutan. Ha'u hanoin tanba tempu ha'u sei la loke tan sesaun para atu ita iha kontinuasaun. Se karik iha fórum seluk, ita sei iha oportunidade tan atu bele rona, ita sei bele iha mós oportunidade iha programa televizaun nian Patriota, atu sira balu bele nafatin bá fó sasin ida-ne'e iha televizaun Timor-Leste ninian. Ho ida-ne'e, ita enserra ita ninia enkontru, dala ida tan, obrigadu ba señór Rogério Lobato, testemuña ne'ebé mak ita fó, i korajen ne'ebé, mensajen importante ne'ebé mak ita transmite. Ita hanesan nasaun Timor-Leste ninian. Ne'e duni, sesaun ida-ne'e hela enserradu, i ha'u konvida ita hotu-hotu atu orsida 2 horas bá partisipa iha misa ne'ebé maka iha katedrál ninian. Ha'u enserra sesaun ida-ne'e ho ita hotu-hotu ninia basa liman. Imi ko'alia imi-nia de'it. Halo. Ba. Com licença. Ita mai iha fatin ne'e saugati loos, istória la loos. Iha autór balu, versaun Rogério Lobato, nia konta ba iha fatin ida-ne'e. Mezmu asin, partisipante sira balun ladún iha kontente. Ou sira la satisfás ho istória ne'ebé ke konta husi versaun Rogério Lobato. Sira tanba tempu ne'ebé limitadu tebes ba sira atu husu perguntas. Maibé ida-ne'e maka programa husi komisaun organizadora. Ita espera katak ho istória ne'e bele jerasaun foun balun komesa bele hatene daudaun ona i ba peritus ne'ebé ke bele ho istória ne'e bele sai referénsia atu bele konta ou hakerek iha livru ruma atu aban-bainrua futura jerasaun bele hatene loloos istória ne'ebé ke akontese. Liuliu kona-ba Fundasaun FALINTIL. Husi estúdiu, husi CCD, ha'u Eleutério Souza, ho ekipa ne'ebé servisu ba transmisaun, hato'o obrigadu wa'in.